da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Slava Otcu i Sinu i Svetomu Duhu, nini i prisni u vijek i vijekov, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hriste Bože, blagoslovi jelo i biće slugama svojim, jer si svet, svagda sada uvijek i u sve vijekove vijekova, amin. Prijatno svima, izvolite. Ovo je prvo, isti će vas kutije, može dole naprijed.